Beautiful world mga kabisyo. Di ba? Hindot kayong palipot no. So inanig is probinsya no. Layo sa Saba. Oh. Kanding lang atong kakuan, kauban dire. Kung ato tagbalay Saba man, maputos pa sa sugo. So dire kumidjar to ako putos sugo. Di ta kinahanglan sugoon. No? Ayan. Oh, bakiro lang ta sa tong mga kanding ani. Pohon anan ako ni mga abtong kunig na pulo kabukbay. Isabay og baligya ba. So napakoy sakayan ditong kanang baligya pero ako lang to pailisan og kanding. Pailisan ako og kanding tulo ka buok. Di ba? Kinsa na kanding dia akong ilisan og sakayan na sa Barangay Binlod lang, taga Barangay Binlod para di maglisod.